Kedamtang 1969 Jangmipo chiklo niphai 22 arni CPIML arat chari mahang theksi non an ningkan 57 arta an nangplenglo. India angkangpi CPIML mahang kethek arni mate ningkan 57 kechok ketalon asonsi Diphu CPIML methang asai hem along ta ketalon pon. Pini bangso CPIML arat chari ningkan 57 ketalon pon along CPIML arat chari aphan kekroi thip atum chetongdunsi non hejong Assam Assembly election ahut keklem kedam kachepaduk atum aphan Rabi Kumar Phangcho pen kachoro pon. CPIML arat chari lake mentune ta aphi kachirui aning hanghe. Karbi arat kesung keduk kelak arat aphan keklem kedampi nangji ason do-an lapen Karbi akhei akar-i hemprek aputhak kaiketa arjap thipsi doverji. BJP arat chari atum rat aphan kachechak alam anta chobai saide. Lasi BJP atum keklem kedam kechokche do-an CPIML pen chesong thipsi rat aphan arjap pi thip nangji pusi pini ningkan 57 kechok ketalon along rat atum pen chethan ponlo. Pini bangso amei along Protima Inghipi, Rabi Kumar Phangcho lapen CPIML kekroi kethir thip atum chetongdunsi anesan chorapsi mesen pen mei pachun ponlo. Company atum aphan, Ambani, Adani, lapen te Godrej Company aphan, Ramdev aphan, lason athaksi Ravi Shankar aphan, Mittal atum aphan, lan hajar hajar alongle, anparta APDCL amen pen 18,000 bigha longle, sonsi longle mokha chojor lap. Lasi Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat atum alongsi jasemet pen labangso alongle kejor mane pilo. Ilitum aphan hemprek nangpiji kalilo. Dak abangke hemprek kachesong ajakong aphansi nangpabop asaisi pini ruling party BJP atum abangke klembom. Lasi pini nelitum ahin pen, party ahin pen, jasemet pen nelitum pini central call do, labangso central call along sitame nangtum puri paka non, langkon paka non, lasi kadokave non, ephrang ke. News report, Karbi Anglong Live.